leciała mucha z Łodzi do Zgierza. Po drodze patrzy strażacka wieża, na wieży strażak zasnął i chrapie. W dole pod wieżą gapią się gapie. Mucha strażaka ugryzła srodze. Podskoczył strażak na jednej nodze. Spogląda, gapie w dole zebrali się. Wkoło rozejrzał się. O rety, pali się. Pożar widoczny tak jak na dłoni. Złapał za sznurek, na alarm dzwoni. Pożar, panowie, stawać, panowie. Dom się zapalił na Julianowie. Z łóżek strażacy szybko zerwali się. Pali się? Pali się. Pali się. Pali się! Burmistrz zobaczył łunę z oddali. Co to się pali? Gdzie to się pali? Na Sienkiewicza? Na Kołłątaja? Czy też w alei 1 maja? Może spółdzielnia? Może piekarnia? Łuna już całe niebo ogarnia. Stali strażacy, szybko ubrali się. Pali się! Pali się! Pali się! Pali się! Wyszli na balkon sędzia z sędziną. Doktor, choć mocno stał pod pierzyną, wybiegł. Patrzy z poważną miną. Z okna wychylił głowę Mierniczy. A już profesor sprzeciwka krzyczy. Obywatele, wiadra przynieście. Wszyscy na rynek, pali się w mieście. Dom cały w ogniu, zaraz zawali się. Pali się, pali się, pali się, pali się! Biegną już ludzie z szybkością wielką. Wiec, nauczyciel z nauczycielką, fryzjer, sekretarz, telegrafistka, no i milicjant, rzecz oczywista. Straż jest gotowa w ciągu minuty. Konia prowadzą. Konie podkuty. Trzeba zawołać szybko kowala. Pożar na dobre już się rozpala. Prędzej, gdzie kowal, to nie zabawka. Dawać sikawkę, gdzie jest sikawka? Z pompą zepsutą niełatwa sprawa. Woda do beczki, beczka dziurawa. Trudno, to każdej beczce się zdarza. Który tam? Prędzej! Dawać bednarza! Zbierać siekiery, haki i liny. Pali się w mieście już od godziny. Pali się. Pali się. Pali się. Pali się. Wreszcie strażacy zebrali się. Beczkę zatkali drewnianym czopem. Nadal się elędzą galopem. Przez Sienkiewicza, przez Kołłątaja, prosto w ulicę 1 maja. Już przyjechali, już zatrzymali się. Pali się, pali się, pali się, pali się. Co to się pali? Gdzie to się pali? Teren zbadali, ludzi spytali i pojechali galopem dalej. Gdzie to się pali? Może to tam. Jadą i trąbią. Trądro to tam, trądro to tam, trądro to tam. Jadą na wrotem rybną browarną, a na browarnej od dymu czarno. Wszyscy czekają na straż pożarną. Więc na browarnej się zatrzymali. Gdzie to się pali? Tutaj się pali! Z całej ulicy ludzie zebrali się. Pali się, pali się, pali się! Pali się! Biegną strażacy, rzucają liny, a na tych linach ciągną drabiny. Włażą do góry, tną się na mury, tną się kierami, aż lecą wióry. Czterech strażaków stoi przy pompie, zaraz się ogień w wodzie ukąpie. To nie przelewki, to nie zabawki, tryska strumieniem woda z sikawki. Syczą? Strumienie? Syczą i mokną?
dolina sięga drabina. Z okna na ziemię leci pierzyna. Za nią poduszki, szafa, komoda. W każdej szufladzie komody woda. Kot jest na strychu, w trwodze się miota. Biegną strażacy ratować kota. Łażą do góry, pną się na mury, tną siekierami, aż lecą wióry. Na dół spadają kosze, tobołki, stołki, wnikają z okien koziołki. Jeszcze dwa łóżka, jeszcze dwie ławki, a tam się leje woda z sikawki. Tak pracowali dzielni strażacy, że ich zalewał pot podczas pracy. Jeden z drabiny przy tym się zwalił, drugi czuprynę sobie osmalił. Trzeci na dachu, tkwiąc niewygodnie, zawisł na gwoździu i rozdarł spodnie. A ci przy pompie w żałosnym stanie wzdychali: pomóż, święty Florianie! Tak pracowali, że już po chwili pożar stłumili i ugasili. Jeszcze dymiące gdzieniegdzie głownie pozalewali w kwadrans dosłownie. Jeszcze sprawdzili wszystkie kominy. Zdjęli drabiny, haki i liny. Jeszcze postali sobie troszeczkę, załadowali pompę na beczkę. Z ludźmi odbyli krótką rozmowę. Wreszcie krzyknęli: odjazd gotowe! Jadą z powrotem, jadą z turkotem, jadą browarną rybną nawrotem. Jadą i trąbią. Tram-ta-ta-tam! Ludzie po drodze gapią się z bram. Śmieją się do nich dziewczęta z okien i każdy dumny spogląda okien. Oj, rzadko się widzi takich strażaków. Tacy strażacy to są strażacy. Takich strażaków potrzeba nam. Mucha wracała właśnie do łodzi. Strażak na wieży kichnął: nie szkodzi. Inni strażacy po ciężkiej pracy myją się, czyszczą, jak to strażacy. Koń w stajni grzebie nową podkową, a beczka błyszczy obręczą nową. Możemy? Mucha spojrzała. Mucha spojrzała i odleciała. Tak się skończyła historia cała.